að hitt bara heimalið skorar, ef heimalið skorar og gestalið skorar, svo bara setja tíman á stað og stopp. Og svo leikurinn búinn og bara byrja nýjan leik, þá getum við skrifa allt aftur í því. Ok. Geggjað. Spennt. Geggjaður. Og ég kveikt á hljóðinu. Ha? Ég kveikt á hljóðinu. Já, það smá hljóð hérna. Fett. Já, þessi hérna svona, ef þið ýttið hérna frá okkur, þá skulum við fara upp og niður. Já. Og það zoom hérna, það samt eiginlega betra að zooma svona frekar minn heldur en hitt. Já. Það að sjá meira af vellinu. Geggjað. Það ekki? Ég held það. Geggjaður. Er það streama núna? Já, þú komið í gang. Getur þú sett það inn á stefnumótssíðuna? Ég gerði það á. Ok. Þannig að það bara tímar á stað að leikurinn byrjar. Já. Geðveikt. Þetta tiltölulega þægilegt. Já. Geggjað.
Tóti. Já, hana.
heimalið skorar, heimil skorar það K.A. og síðan gesturinn skorar og hérna. Það var mínus og síðan næsta leik þá skrifa ég næstum hér. Ok. Og þannig að kunni þetta hana. Já. Takk fyrir, bye. Þetta er K2. Þú kannski má þetta fyrst.
liðið að spila? Getur einhver sagt það? Ha? Jú, Jú, við vorum að ná. Ég veist það vel gert það. Hvað sem þetta skorið? Nei, ég er að setja hvað með þetta. Kom hún. Ok, það er 2 mínútur. Ætlar að vera þessu bak? Nei. Þetta var aftur. Nei. Eftir 7 sekúndur, 6 sekúndur, 5, 4, 3, 2, 1. Herri, kom með. Það er hérna, ríkið, gefum við ekki bara. Hvað er því? Ha? Sjáðu. Hvað er 20 eitthvað? Nei, 2 í 2:40. Þið opnar og fast. Þið, akkurat. Þetta er akkurat. Einhvern, hvað er að frekta með fólki að það vera svo helvít svartur? Flót. Sorry. Flugur. Þetta er svona þjóðum í deg. Ég hef byrjað þessu. Það er hægt. Ég hef visslu að vinna það. Jú. Það er þetta. Andri sagði mér, ég það er bara að vera með svo móta hundinu og standa alla ofta. Þeir eru að sjá hann í 30. Það er bara fólk tveir sem er að spila á. Já. Mér finnst þeim vel spilandi. Eða hvað er það að lit? Já, fólk Nei, það er kannski káa 2-3. Já, fólk 3. Það er stórt 3 og spila boltanum meira og betur. Káa 2 voru það samt besti dagar sem voru í stjórnum. Hérna, Húni og Ívar í vörninni, Máni að miðinni, Breki á kantinni.
Haaland 1 og Völsung der.